di papa of di dabshi school girl leah sharibu wen bi say dey gbab e don chook mouth o for di news wen be say dey waka go evriwia say im pikin don born pikin and say dem don marry and give one oga of di boko haram terrorist yembodi nathan sharibu e say e no go even chook mouth for di mata o e say wetin dey im mind bi say na to see im daughter come back alive news of say she don born and say she don marry one boko haram oga e start to waka after one journalist ahmad sakida who i mean say dem believe say e get access to dis subjects tok for tweet say di school girl wey dem say dey gbab e don be mama di tweet read say why i wonder why the pre ten d say to leave lea for back no go get belle since the terror group say dey go put her for slavery e get any step but focus wey be say dey stop dat kain waka make e no happen again she don be mama betta no know about di pikin wey be say she born degba blair from her school wey be say be science secondary school dapshi yoruba state on february 19 2018 wit over hundred oda skool girls. <music>